Heddiw, da ni'n mynd i edrych ar uned 26. A yn uned 26, da ni'n mynd i gario ymlaen efo be wnaethon ni yn uned 19 ac uned 20. Dych chi'n cofio? Dyma fy niodi. Dyma fy niodi. Treigliad trwydol. Ie, dyma fy niodi. Dyma dyddiod di. Treigliad meddal. Dyma dyddiod di. Ie? I mwy nag un person, dyma eich diod chi. Dim treigliad. Iawn? Felly heddiw, da ni'n mynd i ddysgu sut i ddeud your diod, our diod a their diod. Iawn? OK, felly, da chi'n cofio, dyma dyddiod di. Treigliad meddal. Wel, os da ni'n sôn am hogyn neu ddyn, iawn, da ni'n defnyddio treigliad meddal hefyd. Dwi'n mynd i ddefnyddio tegannau heddiw, tegannau. A dwi'n mynd i sôn am hogyn a hogan. Hogyn a hogan. Iawn? OK. Dyma gwyn. Iawn? Dyma gwyn. Mi es i i'r llofft lle mae tegannau gwyn. Roedd na lawer o tegannau ar y llawr. Dyma be nes i ffeindio. Dyma ei dedi o. Iawn, fel dy dedi di. Dyma ei dedi o. Dyma ei gar o. Ei gar coch o. Dyma ei bel o. Dyma ei ddis o. Dyma ei frwsh danedd o. Dyma ei wobr o. Mi nath o ennill am chwarae pêl-droed. Dyma ei wobr o. Iawn? Dyma ei faneg o. Dyma ei lyfr o. Mae o'n licio anifeiliaid. Ei lyfr o. A dyma ei raff sgipio fo. Felly, mae yna 9 llythyren yn y treigliad meddal. Iawn? Sy'n treiglo. Felly, ei dedi o, ei ddis o, ei raff sgipio fo ac ati. Ond, dyma gwen. Chwaer. Iawn? Dyma gwen. Rwan, edrychwch. Dyma ei brwsh danedd hi. Dim treigliad. Dyma ei maneg hi. Dim treigliad. Dim treigliad. Ond, dyma ei chath hi. C, da ni'n adio hy. Ei chath hi. Treigliad llais ydy hwn. T, c, p, t, c, p, da ni'n adio hy. Iawn? OK, dyma ei chath hi. Dyma ei char hi. Dyma ei chi hi. Ei chi bach hi. Iawn? Dyma ei thedi hi. A dyma ei pharot hi. Felly, dyma ei thedi hi. Dyma ei pharot hi. A dyma ei chath hi. Iawn? OK? Dyna fo. Iawn? Ond, un peth arall. Os ydy'r gair yn dechrau hefo llafariad, fawl, da ni'n adio hy eto. Felly, dyma ei hesgidiau bale hi. Ie, ei hesgidiau bale hi. Dyma ei horiawr hi. Ei horiawr hi. A dyma ei hangel hi. Ers y Nadolig, ei hangel hi. Iawn? Felly, ei hangel hi, ei horiawr hi, ei hesgidiau bale hi. Reit, rwan ta. Beth am ni a nhw? Wel,
Mae nhw a ni fel eich, dim treigliad. Iawn, felly, ein llyfr ni. Y cathod crach, aristocrats yn Gymraeg. Ein dis ni, dim treigliad. Iawn? Ein gwobr ni, dim treigliad. Dim treigliad. Ond, os da ni'n deud ein hawyren ni, mae awyren yn dechrau efo llafariad. Felly, ein hawyren ni. Iawn? Lle mae ein hawyren ni'n mynd? Mae hi'n mynd i Sbaen. Pryd mae ein hawyren ni'n mynd? Mae hi'n mynd heno. O le mae ein hawyren ni'n mynd? Mae hi'n mynd o Lerpwl. Yn Sbaen, lle mae ein hystafell ni? Mae ein hystafell ni yma, wrth y pwll nofio. Sut mae ein hystafell ni? Mae ein hystafell ni'n neis iawn. Pryd mae ein hawyren ni yn dod adre? Mae ein hawyren ni yn dod adre mewn wythnos. Mewn wythnos. Iawn? Ein hawyren ni, ein hystafell ni. Dim treigliad, dim ond llafariad, vowels. A nhw, yr un fath. OK, edrychwch eto ar y plant. Ie? OK. Faint ydy ei oed o? Mae o'n 4 oed. Faint ydy ei hoed hi? Ei hoed hi. Mae hi'n 2 oed. Faint ydy ei hoed nhw? Mae nhw'n 4 oed a mae hi'n 2 oed. Iawn? OK. Edrychwch ar y teulu yma. Y teulu yma. Be ydy ei henwau nhw? Ei henwau nhw. Y teulu Jones ydyn nhw. Be ydy ei henwau nhw i gyd? Wel, dyma Idris, y dad. Dyma Morgan, y babi. Dyma Mary, yr hogan. A dyma Harry, yr hogyn bach. Faint ydy ei hoed nhw? Wel, mae Idris yn 40 oed. Mae Morgan yn 1 oed. Mae Mary yn 7 oed. A mae Harry yn 2 oed. Iawn? Faint ydy ei hoed nhw? Be ydy ei henwau nhw? Felly, da ni'n treiglo fel hyn. Iawn? Ei dedi o. Ei thedi hi. Ein tedi ni. Dim treigliad. Ei tedi nhw. Dim treigliad. Iawn? Ei angel o. Ei hangel hi. Adio hy. Ein hangel ni. Ei hangel nhw. Da chi'n mynd i ymarfer yn y dosbarth. Iawn? Felly, pob hwyl a welai chi eto.